Na siaherhmi hrang thlacam ni 28nak. Kuat 2 Piter bung 3 cang 8 in cang 9. Ka duhdawtmi pawl, thu pakhat hi hngilh hlah uh. Bawipa ih zohdan ahcun ni khat le kum 1000 an dang aw lo. Amah ih hmai ahcun an bang aw a si. Bawipa cu a thukammi kimter dingah a khul a fung a si tiah mi hrekin ruat hman hai sehla, a khul a fung a si lo. Nan parah thinsaunak a neih ruangah a si sawn. Ziangahtile pakhatte hman siatralnak tong lo tein mi hmuahhmuah an sualnak ihsin an kirsal theinak ding a duh ruangah a si. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, ka duhdawtmi parah thinsau tein na zoh ih a nunnak na zuah hrih ruangah ka lungawi, na hmin ka lo thangṭhat. Thitlak a phu tawk cu hell ram a si nain, leitlun ah a nunnak na zuah hrihnak cu thinsau tein mi hmuahhmuah Khrih ah kumkhua nunnak nei hai seh ti na duh ruangah a si ti ka fiang. Ziangtik caan khalah ka Bawipa Jesuh na ra sal thei ti ka thei. Ka Bawipa Jesuh rat sal ni ah ka duhdawtmi hi vanram ih lakso a si venak ding hrang zaangfah hram aw. Na zaangfahnak theihter hram aw, ka Pa. Khua a tlai tuk hlanah ka duhdawtmi hnenah na zaangfah duhdawtnak, rundamnak thuthang ṭha mi pakhatkhat simter hram aw. Keimah tla i simter hram aw, ka Pa. Na zaangfahnak a co ih a sinak taktak a thei aw in sual sir in na lam a hoi kir salnak ding hrang Bawi Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.